Jaha kahuri lapen kacangbo abi pimpen parpon tasi pini kecengsi mili Prime Minister Narendra Modi lapen mili tu Assam lo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen national lo President JP Nada lapen mili tu state lo Presiden Oves Konita lapen Ladakh East Karbi Anglong West Karbi Anglong Presiden lapen kadong kabe BJP kacing on atun kanan kecing si milihin ken alam ni tumpang sitame joro par pon piklo lapen ini tu labangso election ahur Dr. Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, alang li sidul bangke, kai pik, la tai pik ang mong, sitame alang li Ladakh nomination na le file 2 tarik ani bencheng lo, Bokajan LAC aredi long talang li apordang ipidun, lapen harag-hara long, Amri lapen rongkhang LAC long sitame alang li apordang ipidun apor alang li panta. Jolo Parpik lo, lapen ke Ladakh North Labangso 6 People ST Parliament Tria Consensi along jasa metpet nang cepat dun alang li minit si apor usame alang li pahimone pinpen nang ardap dun tip nang campaign kai kiamak sitame dakong perang nang ipidun ilitu masiam Dr. Tuliram Longhang lapen ilitum long di Mahasau labangso ASEAN Debolar Bolorsa lapen tim Karbiang long tim di Mahasau akan sitame nilihin pen kado gobe Joro Parpik lo lapen kado gobe nang litum sitame media ahin pen usame nang litum Ahok pet alam kepali Ahok pet a news kepele nang litum kado gobe la election isek abot sitame nang litum nang keluar do napot nang litum akan sitame nilihin pen mate BJP labangso atim ahin pen kusame alin apan press media abang kuatum kan sitame nilitum ahin pen kurwang 2 kilo lapen Joro Parpik lo nang litum alam kili ajoine ahok alam kili ajoine si pini tarik in ko ratrok ani hur ke jo kani bangke insam jit kan par kono la sinang litum press media nang sitame Joro Parpik unda law and order DCSP lapen election commission atau kansel Joro Parpik lah. Iya bangke lagi 100% lo lagi highway lapen ke Ladakh vote ke pun kadong beta nang litum heglong lo ilitum labangso 6 dipo ST bangke 75.61%. Laso tenglo pada 6,73,000 abang dalam full pono, labang so tenglo de BJP ke komnai pada 4,60,000 abang dalam pon posi nilai assessment. Fakta haji man. Di Mahasau pen berapa persentage kau ini? Di Mahasau pen setame ilito male 80,000 abang dalam pon. Lapen ke di Mahasau bangke 73.30% से उधर के फोन देवोविसा Ladakh di Mahasau bangke 80,000 abot bang longpon lapang rumpe to bang si 4,60,000 abot bang longpon to si nilito mane assessment bangke checkpoint phone pen laan apai klang pon bap ta hai mane ke madam All Assam में दे all Assam में all Assam में nito bangke AGP BJP alliance where develop what and nito tum kring ke thong abang se hai ponji ko si nito tum ining ka che the kondo kring ke thong 30 अच्छा सर लाना है la 244 a alam bangke juta aprang IMP 3 dipu ST parliamentary labangso consensus forensik di kami
parliament long labangso alama putha khula lo lasi labangso alama bang kuan sikil ya jasma ni di haide vote taking den den afit lokulo dan te ni di kadok we holada langdam po la sorting si parliament along se terme bidon tapon la autonomous state 244 labangso alama ke kapin pen ke patun dia pansu ni di claim pon अच्छा सर ते first question ngomong lagi Kagong Autonomous Council the existing year for future agriculture begini nang dulu masih masuk ke ini lagi ini tumbang actually abang ke cua batai pusat apran pusat doktor John Turong di aku sedang ni langsung tu lakian aku non la forensic di aku pusat ni langsung aku kimuk ke tu jadi pada bangla parti tu saya sedang ni decision